دستان شماست. مردمی. انگیزه شکلگیری نهاد مردمی از سوی بخشی از کنشگران سیاسی در درون و برون از ایران فرایندی است برخاسته از خروش ملی و جنبش سبز آزادیخواهی مردم میهنمان بر ضد حکومتگران و نظام بیدادگری که در 31 سال گذشته با سرکوب و زیر پاگذاری حقوق مدنی و ملی ایرانیان موجودیت اشغالگر، ویرانگر و بیگانه خود را بر ملت ایران تحمیل کرده است. این نهاد با بررسی علل شکست‌ها و ناکامی‌های مبارزاتی مخالفین جمهوری اسلامی در 3 دهه گذشته با بهره‌گیری از سیستم‌های تکنولوژی نوین رسانه‌ای، کامپیوتری و اینترنت بدور از هر گونه پیش‌داوری‌های فرقه‌ای ایدئولوژیک و نفاق آفرین شخصیت‌ها، احزاب، گروه‌ها و کنشگران سیاسی آزادیخواه و ضد رژیم را برای پشتیبانی از جنبش گسترده مردم ایران به گرد هم فرا می‌خواند تا به کمک یکدیگر این حلقه‌های از هم گسیخته را به هم پیوند داده تا بتوانیم با سازماندهی تشکل‌ها و نیروهای سیاسی همپا و پیوسته به این دوران سیاه تاریخ میهنمان پایان دهیم. با درود خدمت همه هموطنان عزیزم در سراسر جهان. ایمان فروتن هستم، یکی از 1725 عزیزانی که از سراسر جهان دور هم جمع شدند به دور یک هدف و 5 اصل و برای یک هدف، و اون هدف تشکیل یک سازمانی هست، یک ساختاری در خور اهمیت و احترام بین المللی به منظور پشتیبانی از جنبش آزادی خواهانه مردم ایران برای برکناری مطلق حکومت ملاها و استقرار دموکراسی و حقوق بشر در کشور عزیزمون ایران، از طریق ساختن این ساختار که یک محیطی باشه مردم سالار، شفاف، دموکرات و مدرن که اعضای مختلف اپوزیسیون و مخالفان حکومت اسلامی بتونن داوطلبانه با هم کار بکنن. و امروز ما در برنامه امروز یکی دیگر از این گروه ها و منفردینی که به نهاد مردمی پیوسته‌اند رو باشون صحبتی داریم، ولی قبل از اون اجازه بدید که 2 کار بکنیم. یکی این که از طریق سایت من به شما معرفی بکنم آخرین شخصیت حقیقی که ایرانی تبار هستند و به نهاد مردمی پیوستند عزیزی هستند به نام ناظم رفیعی از آمریکا که هفته گذشته با ایشون صحبتی هم داشتیم. ایشون فکر کنم خودشون مستقیما از طریق سایت پیپل که در نهاد مردمی هست تصدیق هویت کردن و یکی از شخصیت‌های حقیقی هستند در نهاد مردمی. و قبل از این که شخصیت حقیقی دیگری رو خدمتتون معرفی بکنم که چند روز پیش ثبت نام کردن و همین امروز هم تصدیق هویت،
اجازه بدید از اتاق فرمان خواهش کنم اون ویدیویی رو که آقای اوباما، پرزیدنت اوباما برای نوروز 1390 اون پیام رو به ایرانیان، به خصوص ایرانیانی که در داخل کشور هستند فرستاده بود رو بار دیگر گوش بدیم که هم شنیده باشیم و نگاه کرده باشیم این پیامو و هم احیانا بتونیم که راجع به اون نیز با میهمان بعدی خودمون صحبتی داشته باشیم. اتاق فرمان هر موقع اگر آماده هستید این ویدیو پیام آقای اوباما رو گوش میدیم و در طول اون من سعی میکنم ارتباط رو برقرار کنم با میهمان عزیزمون که میهمان ما خواهند بود. با هم ویدیو رو نگاه میکنیم. Today, I want to extend my best wishes to all who are celebrating Nowruz here in the United States and around the world. Each year of my presidency, I've marked this holiday by speaking directly to the people of Iran. That's what I'd like to do once more. This is a holiday for the Iranian people to spend time with friends and family, to reflect on the extraordinary blessings that you enjoy, and to look forward to the promise of a new day. After all, this is a season of hope and renewal. And today we know that this is also a season of promise across the Middle East and North Africa, even as there are also enormous challenges. I believe that there are certain values that are universal. The freedom of peaceful assembly and association, the ability to speak your mind and choose your leaders. And what we are seeing across the region is the insistence on governments that are accountable to the people. But we also know that these movements for change are not unique to these last few months. The same forces of hope that swept across Tahrir Square were seen in Azadi Square in June of 2009. And just as the people of the region have insisted that they have a choice in how they are governed, so do the governments of the region have a choice in their response. So far, the Iranian government has responded by demonstrating that it cares far more about preserving its own power than respecting the rights of the Iranian people. For nearly 2 years, there's been a campaign of intimidation and abuse. Young and old, men and women, rich and poor, the Iranian people have been persecuted. Hundreds of prisoners of conscience are in jail. The innocent have gone missing. Journalists have been silenced. Women tortured. Children sentenced to death. The world has watched these unjust actions with alarm. We've seen Nasrin Sotoudeh jailed for defending human rights. Jafar Panahi imprisoned and unable to make his films. Abdul Reza Tajik thrown in jail for being a journalist. The Baha'i community and Sufi Muslims punished for their faith. Muhammad Valiun, a young student, sentenced to death for throwing 3 stones. These choices do not demonstrate strength, they show fear. For it's telling when a government is so afraid of its own citizens that it won't even allow them the freedom to access information or to communicate with each other. But the future of Iran will not be shaped by fear. The future of Iran belongs to the young people, the youth who will determine their own destiny. Over 60% of the Iranian people were born after 1979. You're not bound by the chains of the past, the distracting hatred of America that will create no jobs or opportunity, the rigid and unaccountable government, the refusal to let the Iranian people realize their full potential for fear of undermining the authority of the state. Instead, you, the young people of Iran, carry within you both the ancient greatness of Persian civilization and the power to forge a country that is responsive to your aspirations. Your talent, your hopes, and your choices will shape the future of Iran and help light the world. And though times may seem dark, I want you to know that I am with you. On this day, a celebration that serves as a bridge from the past to the future, I'd like to close with a quote from poet Samin Behani, a woman who has been banned from traveling beyond Iran, even though her words have moved the world. Old I may be, but given the chance I will learn. I will begin a second youth alongside my progeny. I will recite the hadith of love of country with such fervor as to make each word bear life. Let this be a season of second youth for all Iranians, a time in which a new season bears new life once more. Thank you, and Eid Shoma Mubarak.
خب هموطنان عزیز، همون جایی که ملاحظه فرمودید این پیام نوروزی آقای اوباما بود به مردم ایران که تقریبا همه جا بسیار به خوبی قبول شد از طرف ایرانیان و خب جاهای دیگر هم گفتن حالا بالاخره بعد از 2 سال موقعشه که ایشونی همچین حرفی بزنن. و اجازه بدید که قبل از اینکه مهمان برنامه امروز رو خدمتتون معرفی بکنم یا ایشون شروع به صحبت بکنن، بریم رو سایت نهاد مردمی نگاه بکنیم. هموطنان عزیز توجه بفرمایید که علاوه بر این بالا که ما عکس جدیدترین اشخاص ایرانی تبار، شخصیت‌های حقیقی رو میذاریم و علاوه بر تعداد کل پشتیبانان که میذاریم که هر روز از همه جا میآیند و الان به 1725 رسیده و سازمان‌ها و احزاب و NGO-ها و رسانه‌ها، پشتیبانان غیر ایرانی با نام حقیقی هم داریم که جدیدترین شخصی که به این گروه اضافه شده کسی نیستن جز آقای کن تیمرمن. آقای کن تیمرمن همونجوری که میدونید با ایشون آشنا هستید، یکی از معروفترین و معتبرترین ژورنالیست ها و خبرنگارهایی هستند که در رابطه با مسائل دنیا، به خصوص در رابطه با مسائل ایران، خاورمیانه، جدیداً کتابی در رابطه با فکر کنم عراق چاپ کردن و الان هم در رابطه با اتفاقاتی که در لیبی داره میفته. هفته گذشته که من در واشنگتن دی سی بودم، یادتون باشه گفتم که یکی از موفق ترین سفرهایی بود که سفرهای سیاسی که من در این 11 سالی که کار سیاسی داوطلبانه میکنم داشتم. چندین جلسه مهم داشتیم. یکی از اون جلساتی بود که من با آقای کن تیمرمن داشتم. قرار بود که جلسه 1 ساعت باشه و یه قهوه با هم بخوریم. این جلسه فکر کنم حدود 6 ساعت طول کشید، 5 ساعت و نیم. ایشون دقیقاً طرح نهاد مردمی رو، همون پاورپوینتی رو که خیلی از شماها دیدید، بارها من ارائه کردم و در نهاد دیدیم، قدم به قدم اون 15 اشکال‌ها، باورها، پادزهرها، هدف 5 اصل و بالاخره سایت و نرم افزار نهاد مردمی رو دیدن. بسیار بسیار خوششون اومده بود و گفتن که این رو بسیار می شود معرفی کرد در کنگره آمریکا، در سنا آمریکا، در جاهای مختلف، چون ایشون در تماس مستقیم با کنگره همیشه هستن و میگفتن که نمایندگان کنگره از من میپرسن خب در رابطه با ایران چه گروه‌هایی هستن، چه سازمان‌هایی هستن و همیشه هم اکثرا کنگره میگه راجع به مجاهدین صحبت میکنن و احیانا 1-2 نفر فرد دیگر. به هر صورت جلسه بسیار خوبی بود. نتیجهش این شد که خود آقای تیمرمن جدیدترین شخصیت حقیقی هستن در نهاد مردمی که البته حق رأی ندارن، ولی حضور ایشون به نظر من و فکر کنم به زودی حتی حضور سازمان ایشون، غیر انتفاعی ایشون به عنوان یکی از NGO ها میتونه بسیار بسیار برای نهاد مردمی و معرفی آن به جهانیان مهم باشه. بنابراین اجازه بدید که من به انگلیسی شروع کنم با آقای تیمرمن سلام کردن و درود گفتن و بعد ما بحث امروز در رابطه با این مسائل شروع بکنیم. Ladies and gentlemen, let me start my discussion with Mr. Ken Timmerman. Ken, thank you so much for taking the time to appear on television show today. What I just did was told our audience about the successful trip that I had to Washington, D.C. last week, and one of the best meetings that I had, and I really enjoyed, was meeting with you. I told them we were supposed to only have coffee for about an hour. It ended up to being a 5 or 6 hours meeting that I went through the Farsi PowerPoint with you line by line, talking about the mission, about the 5 founding principles, about the 15 major obstacles that the new Iran is trying to respond to, and finally the website. And I told them as a minimum the first result was that you, as a person who has been working all these years for the betterment and the human rights and democracy in Iran, you've joined to become one of the non-voting supporters, real identity people who supports the new Iran. I showed your photograph and your registration to the people, and in the Pal Talk site that we have, and people from all around the world, including Iran, are in there. They're sending you flowers and love and basically thumbs up and everything. Ladies and gentlemen, Mr. Timmerman, thank you so much and welcome to the new Iran, Ken. No, thank you, Iman, for having me. It's a pleasure to be with you, and I certainly enjoyed our time together last week as well. Ken, so could you please, in your own words, tell our audience
what was it that you saw in the new Iran that caused you to actually go ahead and sign up and join? And I think you also mentioned that you may be talking to maybe your group and possibly other people to introduce this. I told our audiences that since you're always in contact with the U.S. Congress and senators and people who are the decision makers, that you mentioned that this could be something that actually could work for the better introduction of the Iranian opposition outside Iran. So if you don't mind, if you can tell us about your feelings about what we are doing, where we could improve upon, what is good about it, and so on, I would very much appreciate it. Well, first let me just say I was tremendously impressed by the presentation that you made of the website and the software. من از آقای تیمرمن پرسیدم که به زبان خودشون بگن به عزیزانی که برنامه ما رو نگاه میکنن که چی شد که چی دیدن که ایشون اومدن و پشتیبانی کردن از نهاد مردمی. ایشون گفتن در وهله اول اون پرزنتیشنی که من دادم و به ایشون بسیار بسیار خوب بود و خیلی پروفشنال بود. Yes. And I think especially the 15 points of analysis that you made of where previous attempts to bring together opposition groups have failed was absolutely brilliant. I agree with every single one of them. I think you have really put your finger on the problems that have kept Iranians apart instead of bringing them together. ایشون میگن به خصوص من بسیار بسیار لذت بردم و لغت بریلینت استفاده کردم. بریلینت یعنی یه چیزی که مثلا کار بسیار مهم که مثلا نابغا این حرفا میکنن، ولی یه واژه چه واژه درخشانه، کار درخشانی بود این 15 اشکال اساسی رو پیدا کردن و توضیح دادن. ایشون میگن که من فکر میکنم شماها در نهاد مردمی انگشتتون گذاشتین روی اون مواردی که باعث عدم موفقیت این تلاش‌های سالهای گذشته بوده و بسیار ایشون خوششون اومد از اون 15 مورد. And I think what you're showing with the new Iran is that you have a tool that allows real grassroots democracy, I think for the first time in Iran or outside of Iran for Iranians. و ایشون میگن من فکر میکنم با این نرم افزار و سیستم و طرح نهاد مردمی که شروع کردیم شما یک کاری رو شروع کردید grassroots، یعنی کاری که از زیر شروع میشه، ریشش در بین مردم هست و از زیر. و ایشون میگن من فکر میکنم که این اولین بار هست که اصلا در تاریخ سیاسی کشور ایران همچین اتفاقی میفته. And I would certainly hope that this would give people who become members of New Iran as a website, as a movement, as a network, it would give them confidence that their voices will be heard, that they are part of this, that they own the movement. There's an ownership that you've handed off to individuals, which I think is extremely innovative and I think will be successful. و ایشون میگن که این کاری که در نهاد مردمی انجام شده، اعضا و پشتیبانان نهاد مردمی برای اولین بار این احساس مالکیت رو میکنن. میگن جوری که ما نهاد رو درست کردیم، کاری کردیم که تک تک مردم از داخل و خارج از کشور احساس مالکیت بکنن و همین این باعث خواهد شد که این پیشرفت خواهد کرد برای اینکه مردم خودشون احساس مشارکت و مالکیت میکنن. You know, one of the biggest problems that we've seen over the years is this kind of politics by the elite. I think you called it parti-bazi. When you have a small number of people behind closed doors basically deciding who's going to make the decisions and who's going to be the delegates to make the decisions. And what the new Iran does, it breaks through all that and really, I think, empowers the individuals who become part of the movement. آقای تیمرمن میگن که یکی از کارهای مهمی که نهاد مردمی کرده این هستش که شما کاری کردید که مردم عادی بیان جلو و مردم عادی نظر بدن و مردم عادی بتونن تصمیم بگیرن، برعکس اون چیزی که در این سالهای گذشته اتفاق افتاده که یک الیت سیاسی، الیت یعنی اونایی که خب خیلی طبقه بالا هستن یا فکر میکنن هستن، اونها میان تصمیم میگیرن یا اونها از طرف خودشون نماینده میفرستن که در رابطه با آینده ایران تصمیم گیری بکنن و نهاد مردمی برای اولین بار اومده و این رو از پایین و از ریشه شروع کرده. And the single most important thing, I'm very excited about this, okay? The single most important thing about it is that, in the past, all of the Iranian political movements have been
this person's movement. You know, you would say the constitutionalists, well, that's this person. You'll say the mujahideen, well, that's that person. And you could go down every single political party or political movement, and it's identified with an individual or a group of individuals. This is the first time that you have a truly grassroots movement that is not identified with an individual or a group of individuals. It actually belongs to the membership. آقای تیمرمن میگن یکی از بزرگترین کارهایی که نهاد مردمی کرده، البته وقتی اون جمله قبلی هم ایشون واژه پارتی بازی رو استفاده کردن. وقتی الیت چون من داشتم یکی از 15 اصلا اون پارتی بازی بود که شایسته سالاری به جای پارتی بازی. در این قسمت آخر که ایشون توضیح دادن گفتن که شما کاری که اینجا دارین انجام میدین اینه که در این 30 سال گذشته هر اتفاق و هر حرکت و هر جنبشی که بوده معمولا یا اکثرا مربوط می شده و یا حداقل مردم فکر میکردن متعلق به یه نفره. حالا یا حزب مشروطه این مال این شخص بوده یا مجاهدین مال این شخص بوده و یا گروه های سازمان های دیگه. نهاد مردمی اولین باری هست که متعلق به هیچ شخص به خصوصی نیست، متعلق به مردم است و یکی از پرقدرت ترین و بهترین خصوصیات طرح و سیستم نهاد مردمی است. You know, I'm also involved in American politics, and a lot of us were saying last year as the Tea Party was becoming more powerful across the country, not just inside the Republican Party, but really all across the country as well, and across the political spectrum. We were saying, wouldn't it be great to have the Tea Party spread to the Middle East? Well, I think the Tea Party has been spreading to the Middle East, and I think through the new Iran, now this is the Iranian Tea Party. It's terrific. آقای تیمرمن میگن که ایشون هم برصد در سیاست آمریکا دست دارن و در سیاست آمریکا کار میکنن و مینویسن و ایشون در رابطه با این جنبشی که در داخل آمریکا و اونایی که در آمریکا هستن رو میشناسن، یک جنبشی از پارسال شروع شد به نام تی پارتی. تی شو ای مثل چایی می‌نویسن ولی در حقیقت معنای تی پارتی یعنی یک حزبی که بر علیه مالیات زیاد هست، مردم مالیات بدن این حرفا. به هر صورت ایشون میگفت ما دوستان ما وقتی صحبت میکردیم در آمریکایا میگفتیم چقدر خوب میشد اگر یک چیزی شبیه این تی پارتی که از مردم شروع میشه و یک کار ریشه‌ای هست در خاورمیانه انجام میشد و ایشون میگن من فکر میکنم نهاد مردمی تی پارتی خاورمیانه میتونه باشه و خواهد بود. Yeah, and when I say Tea Party, I don't mean a political, a particular political persuasion. I mean as a movement, the way that the movement is structured. It's a grassroots movement with no hierarchical leadership. It grew out of the people who formed it. That's what I mean. و آقای تیمرمن میگن وقتی هم من این رو تشبیه میکنم به تی پارتی، منظورم اهدافشون نیست که اهداف تی پارتی بوده و یا باورهاشون، بلکه نحوه درست شدن این حرکت و جنبش بوده که دقیقاً مثل تی پارتی از مردم شروع شد، از صفر شروع شد بدون اینکه از روز اول رئیس و چیزی داشته باشه و همینجوری داره رشد میکنه و میبینیم که چقدر در سیاست آمریکا تاثیرگذار بوده. So I'm very excited. I wish you well and I can hardly wait to see where this goes. بنابراین آقای تیمرمن میگن که بسیار بسیار من هیجان زده هستم، بسیار خوشحالم، به تمام شما و عزیزان تبریک میگم و فقط منتظرم که ببینم که این به کجا میره و میرسه. Ken, thank you very much for your observations, and I think this will even further give confidence to our members and new people who are watching this, because not only this type of, discussion or observations have been coming from our own members, but to come from somebody from yourselves who has been involved or at least as an observer somewhere attending different efforts in order to bring the opposition group, I think it's a very, very worthwhile observation that you've done, and very, because of who you are and what you've been doing. Well, thank you very much. من از آقای تیمرمن تشکر کردم و گفتم که چقدر مهمه که ما نظریات ایشون رو میدونیم علاوه بر نظریات خود ما ایرانی‌ها که به هر صورت با هم کار میکنیم و در این نهاد و خارج از نهاد، ولی یک نفر با شخصیت ایشون که در این رابطه رو ایران نوشته مینویسه و آگاهی داره، چقدر مهمه که ایشون نظر مثبتی و نگاه مثبتی در نهاد مردمی داره. Thank you, Ken. So let's now change the subject. We can talk about what's going on in Libya. I know you've been doing some research about that. If any analogy between Libya and Iran, or basically the recent events in Middle East,
or we can talk about other subjects that you may wish to talk to us. We basically reserve the whole time of today's program to be with you, and at the end, if people have some questions, we can also, if you have time, we can allow people from the internet or phone lines to ask questions from you. Where would you like to start? Libya, go ahead. Yeah, well, actually not. Let me just first give you a piece of information, something that's come to me recently. We have put up on our website, Iran.org, some news of unrest in Iranian Azerbaijan, in East Azerbaijan province, specifically in Tabriz. A group of dissidents, we don't know who they are exactly, has attacked the petroleum refinery in Tabriz. It was burning for more than 11 hours. This seems to be a pretty coordinated attack. There have also been attacks on transformers. So I just want to point that out as news for our listeners, because I haven't seen this reported anyplace else. So there's some links also up at Iran.org you could look at. آقای تیمرمن گفتن قبل از اینکه بحث دیگه برسیم، روی سایت خود آقای تیمرمن که اسم سایتشون هست www.iran.org iran.org، من الان دارم میرم نشون میدم و میبینید که گفتن در رابطه با این پالایشگاه تبریز که آتیش گرفته و آتیش زده شده بود، که البته ما میدونیم که خبرگزاری جنبش آذربایجان آقای زینالی هم جز اولین کسانی بودن که اینها رو در سایتشون گذاشتن. آقای تیمرمن میخواستن که ما اشاره‌ای بکنیم که در سایت آمریکایی ایشون هم در این رابطه با تبریز نوشته شده. And remember that the revolution in 1979 began in Tabriz, whether you like it or not. That's where it began a year earlier, actually, in 1978. So these things have a way of starting small, and then they mushroom, they spread across the country. I mention this simply, keep an eye out on Tabriz. Keep your eyes on Tabriz. These things are beginning now in Iran. آقای تیمرمن میگن که اگه یادمون باشه و چه خوشمون بیاد چه نخواد بیاد، در سال 1979 هم که انقلاب و یا فتنه خمینی شروع شد اسلامی، یک سال قبلش اینا از سال 78 در تبریز شروع شد، در آذربایجان شروع شد و به نظر آقای تیمرمن الان هم این چیزا در تبریز شروع شده و ایشون پیشنهاد میکنن که و میگن که ما باید چشممون به آذربایجان و تبریز هم باشه و به اتفاقاتی که در اونجا میفته، برای اینکه ممکنه که یک تکراری باشه در شبیه به اتفاقاتی که 30 سال پیش افتاد. Now let's go to Libya. You know, Libya started small also. حالا میگن راجع به لیبی صحبت کنیم. لیبی هم خیلی با اتفاق کوچیکی شروع شد. So this kind of revolt can start in a localized place and then spread out to the whole country. بنابراین این انقلاب‌ها و حرکاتی که مانند این انجام میشه میتونه بسیار کوچک در یک محل کوچکی در یک کشور شروع بشه و سریعاً رشد بکنه و سریع بره و تمام کشور رو بگیره. Clearly the rebels in Libya saw that they would be following in the footsteps of people in Tunisia and in Egypt. I'm not sure that that is the case in Iran. Could you please repeat that one more time? Clearly, the people in Libya, Arabs in Libya, saw that they were following in the footsteps of Arabs in Tunisia, Arabs in Egypt. I'm not sure that this transfers to Persians and Azeris and Kurds and Lurs and Baluchis and Qashqais and the rest in Iran. ایشون میگن البته اتفاقی که در لیبی افتاد، عرب‌های لیبی دنبال کردن کارهایی که عرب‌های تونس و مصر و غیره کرده بودن. البته گفتن من مطمئن نیستم که این دقیقاً چیزی باشه که بشه گفت حالا ایران هم اینجوری میشه به خاطر یعنی مثلا قشقایی‌ها یا بختیاری‌ها یا لورا یا کردا بخوان در ایران قومی کار بکنن یا این کارو شروع بکنن. And I'd also like to point something out. You played President Obama's Nowruz greeting just before I came on. And when you listen to that speech, it sounds wonderful. I just wish President Obama had made that speech 2 years ago when it could have had an impact. آقای تیمرمن میگن در ضمن اینجا میخوام اشاره بکنم که شنیدم که قبل از اینکه من بیام روی صفحه تلویزیون شما پیام نوروزی آقای اوباما رو پخش کردید. فقط من امیدم این بود و میگفتم کاش که آقای اوباما این پیام رو 2 سال پیش فرستادن که بیشترین تاثیر رو میتونست در جامعه ایرانی بذاره. Ken, if you don't mind, let me ask you about President Obama's message. From my perspective, even though I absolutely agree with you that it's maybe a little bit too late, but it seemed like it was the first time that for many years the U.S. president has come. He actually
named some of the students who've been jailed, read a poem from Simine Behbani, and then basically told the people of Iran that I am with you, or U.S. is with you, and if the ruling government is doing this, it's out of fear and this stuff. So do you think that was, again, is there really a policy change from what you know, or now that they've seen this thing going on in the Middle East, they're saying, oh, maybe the same or similar can happen in Iran, or was just an exaggerated or elaborated Nowruz message that somebody wrote for him? Do you have any insight in that? How real is what the President Obama said? To be perfectly honest with you, I don't believe a word of it. اوکی، من از آقای اوباما از آقای تیمرمن پرسیدم که آقای تیمرمن راجع به همین پیام نوروزی اوباما، به نظر من ایمان فروتن یکی از پیام‌های بود که خیلی دقیق بود و اسم زندانی‌های سیاسی رو جوونا رو آوردن و شعری از سیمین بهبانی و گفتن اگر که این رژیم نمیدونم این کارا رو با مردم میکنه از ترسش و به مردم گفتن ما با شما هستیم. و از آقای تیمرمن پرسیدم که نظر شما چیه؟ آیا فکر میکنید که واقعا یک تغییر اساسی در سیاست آمریکا نسبت به ایران انجام شده به خاطر اتفاقات خاورمیانه؟ آقای تیمرمن گفتن خیر، من شخصا یک کلمه حرفای آقای اوباما رو باور نمی‌کنم. We all know that Obama can give a good speech. He gave many of them during the presidential campaign. ما همه میدونیم که آقای اوباما میتونه که سخنرانی‌های بسیار خوبی بکنه، همونجوری که زمانی که دوره انتخاباتیش در آمریکا بود بسیار سخنرانی‌های خوبی می‌کردند. And this was a very good speech. You're right about that, Iman. و این پیام نوروزی ایشون هم به مردم ایران بسیار سخنرانی خوبی بود و ایمان شما درست میگی که سخنرانی خوبی بود. But it should have been made in June of 2009. ولی این سخنرانی بعد در ماه ژوئن 2009 انجام میشد، نه چند روز پیش. At that time you had millions of Iranians in the streets calling out for America, calling out for American support, calling out to Obama to help them and to support them, and Obama stayed silent for 3 weeks. در اون زمان انتخابات میلیون‌ها نفر ایرانی در خیابان‌های ایران داد و فریاد می‌زدند و درخواست کمک از آمریکا می‌کردند، درخواست کمک از اوباما می‌کردند و درخواست کمک می‌کردند و اون موقع بود که آقای اوباما برای 3 هفته ساکت نشست و حرفی نزد. In June of 2009, that speech could have sparked a revolution in Iran, could have given courage to the Iranian people to continue their struggle, and perhaps today we wouldn't have this regime in place. آقای تیمرمن میگن اگر این سخنرانی چند روز پیش 2 سال پیش در ماه ژوئن و 2 سال پیش انجام میشد، اون میتونست جرقه بسیار بزرگ باشه در میان جوانان و مخالفان رژیم در داخل کشور، به اونا امید بده و که بیشتر و بهتر و سریعتر کار بکنن و شاید احتمالاً امروز این رژیم ملاها روی کار نمی بود اگر این سخنرانی 2 سال پیش داده میشد. But today Obama has seen that the regime is willing to crack down, they're willing to use force against Iranians, and so these words are meaningless. He knows that if the people of Iran rise up today, the regime will crack down with great force, and I just do not see that there's a change of policy to intervene militarily in Iran as we've done in Libya. و آقای تیمرمن میگن که آقای اوباما امروز میدونه که رژیم ملاها چگونه با مردمش برخورد میکنه، چگونه با میزنه و میکشه و داغون میکنه و زندان میکنه اگر کسی صداش بلند شه و بر علیه رژیم. و آقای تیمرمن میگن من فکر نمی کنم که هیچ تغییری در سیاست آمریکا فعلا امروز انجام شده که برای مثال آمریکا بیاد و از طریق نظامی بخواد پشتیبانی از مردم ایران بکنه اونجوری که در لیبی داره الان میکنه. Ivan, let me be very clear. I pray that I'm wrong. آقای تیمرمن میگن اجازه بدید من خیلی بهتر خودم رو تشریح کنم. من دعا میکنم که من اشتباه بگم و فکری که من میکنم و حرفی که میزنم اشتباه میشه. میگن من دعا میکنم که اشتباه بگم ولی باور من این هستش که تغییر سیاستی اونجوری در آمریکا نبوده. And what I'm saying about Obama is not meant to discourage people from protesting. On the contrary. و این حرفی که من الان زدم در رابطه اوباما، این به هیچ وجه من اینو نگفتم که مردم رو از تظاهرات بخوام عقب کشی کنم و بگم نه تظاهرات نکنین، برعکس. Yeah, but we just have to see what he actually does. It's one thing for him to make a nice speech, it's something else for him to actually take steps
that could help the pro-freedom movement. And up until now, I've not seen any of those steps be taken by this administration. برای ایشون میگن که به هیچ وجه منظور من نیست که مردم ناامید کنن که تظاهرات نکنن، ولی من تا وقتی که قدم‌های اساسی و پرکتیکال که انجام میدن، کاری انجام میدن دولت آمریکا و اوباما بکنه، با فقط سخنرانی و حرف، بنده یعنی آقای تیمرمن راضی نیستم. For example, the United States Navy could position transmitters in the Persian Gulf to allow Iranians in areas that are not that cannot communicate with the outside world, to allow them to get internet service and cell phone service without being censored by the regime. We're not doing that. برای مثال ایشون میگن که همونجوری که خود من حالا بارها در این تلویزیون گفتم، دولت آمریکا و نیروی دریایی آمریکا این قدرت رو داره که کشتی‌هایی در خلیج فارس بذاره و اشعه‌های اینترنتی و خط‌های اینترنتی رو باز بکنه که جنوب ایران حداقل افراد بتونن از طریق تلفن‌های موبایل و سلفون و اینترنت تماس داشته باشن بدون اینکه رژیم بتونه دخالتی بکنه و یا ردیابی بکنه، ولی آمریکا این کارو نکرده تا امروز. And the Obama administration has placed the single most effective, best organized political group in Kurdistan and the Kurdish areas, PAJAK, he's placed them on the terrorism list. و آقای تیمرمن میگن که دولت آقای اوباما یکی از مدرن ترین و قوی ترین و سیاسی ترین گروه های کرد رو در کردستان به نام پژاک اونا رو گذاشته روی لیست تروریستی به جای اینکه اونا رو پشتیبانی بکنه. So who are the terrorists? The regime in Tehran or the people in the Kurdish region who are trying to protect themselves, defend themselves from the regime in Tehran? Who are the terrorists? بنابراین آقای تیمرمن از اوباما میپرسه که پس تروریست کیا هستن؟ آیا تروریست رژیم ایران، ملاها، یا تروریست این سازمان‌های مانند پژاک هستن که در کردستان میخوان از خودشون دفاع بکنن و از منطقهشون و از ایران؟ So all of this makes me skeptical as to the intentions of the Obama administration. بنابراین ایشون میگن تمام این مسائل من رو بدبین میکنه در رابطه با اون واقعاً خواستهایی که خود آقای اوباما و ادمنستریشنش داره. Ken, let me ask you a question. I think what I'm about to say has not even yet been published in U.S. media. I heard when I was in Washington that U.S. government had a secret meeting last week with top officials of the Iranian regime, potentially regarding cooperation in Afghanistan and whatever. As I said, I expect this news to come out this week, even in American media. Have you heard anything about that, or do you know anything about that meeting? Well, I haven't heard that there was a secret meeting between U.S. officials and Iranian officials, but I'm not surprised. They've had many quiet meetings. They like to couch this, just as you said, as cooperation over Afghanistan. It seems to me completely insane. And it seems to me completely insane because the Iranian regime is arming the Taliban, so the Taliban will kill Americans. So how are we going to cooperate with the Iranian regime on Afghanistan? من از آقای تیمرمن پرسیدم، گفتم آقای تیمرمن من هفته گذشته که در واشنگتن بودم از یک منبعی که نمیتونم اسمشو بگم به من گفتن یک خبری رو که این خبر هنوزم در حتی رسانه‌های آمریکایی چاپ نشده و نیامده شاید تا آخر این هفته بیاد که هفته گذشته مقامات دولت آمریکا یک جلسه محرمانه داشتن با مقامات دولت جمهوری اسلامی در رابطه با همکاری در مسائل افغانستان. از آقای تیمرمن پرسیدم آیا شما خبری در رابطه با این جلسه محرمانه دارید؟ ایشون گفتن که خیر، من ندارم خبری در رابطه با اون، ولی هیچ تعجب نمی‌کنم اگه باشه، برای اینکه این اولین بار نیست که دولت اوباما با ایرانیا صحبت میکنن، همین در رابطه با مسائل مثلا افغانستان. آقای تیمرمن گفتن به نظر من این اصلا این جلسات واقعا اینسین، یعنی مال اشخاص دیوانه هست، برای اینکه چطور است که ما که میدونیم دولت ایران ملاها اسلحه میدن به طالبان که سربازای آمریکایی رو بکشن، بعد آمریکا میره با ایران مثلا صحبت بکنه یا جلسه بذاره. Great. So Ken, do you mind? I've got at least two people with their hands up for potential questions for you. We've got about 10 minutes for the rest of the show. If you have other items that you wanted to speak, please go ahead and speak now. Otherwise, if you don't mind, I can allow one of these people to ask a question, and perhaps you could answer that along with anything else you wanted to add.
Sure, let's go to the questions. Absolutely. اوکی. من گفتم با آقای تیمرمن که اجازه بدین از دوستانی که دستشون بالا هست ما سوال بکنیم. اولین شخص آقای آرش مهدوی هستن از اتاق اینترنت. آرش جان بفرمایید سوالتون رو کوتاه از آقای تیمرمن بفرمایید. با درود فراوان. ایمان جان من فکر کنم بهتر باشه که من همون فارسی بگم که دیگه شما دوبار ترجمه نکنید. با خیر آقای تیمرمن به نهاد و یادآوری این موضوع که ایشون همیشه در بسیاری از موارد مثل همون نشست پاریس هم در کنار مبارزان هستند. سوال من این بود که در مقابل کارهایی که جمهوری اسلامی در طول این 32 سال کرده و لابیگری هایی که انجام داده در مخصوصا امریکا، اون هم با پولهای بسیار زیاد، آیا ایشون فکر نمی کنن که با وجود افرادی مثل ایشون و دیگر افراد باز به هر حال خارجی در نهاد ما بتونیم یه مقدار در برابر این کارهایی که اینها انجام دادن و در مقابلش بتونیم روشنگری داشته باشیم و واقعا نشون بدیم که مردم ایران و ملت ایران چی میگن در رابطه با جمهوری اسلامی و در رابطه با داشتن حکومتی سکولار و آزادی و مسائل دیگه. این یه سوال کلی بود اگر ممکنه. سپاسگزارم. من تمام. Thank you, Arash. Can Mr. Arash Mahdavi, who I'm sure wants to see him, you'll know him, he's been in various meetings such as Paris and London. His question is that, as we all know, the Iranian regime has been spending a lot of money to lobby Congress people, senators inside US and other places, and he's wondering, he's asking, do you think that as more and more non-Iranians with statures like yourself and your organizations join and support New Iran, that would be very helpful to basically letting the decision makers in Washington and other capitals to know about the real opposition against the mullahs and break down all these pro-regime lobbies that are direct or indirect happening, like e.g. Trita Parsi and NIAC and so on. Well, thank you, Arash, for that question. I appreciate it, and it's very important. آقای تیمرمن میگن آرش عزیز خیلی متشکرم از سوالتون. سوال بسیار مهمی است. I have had meetings recently with members of Congress where I have briefed them on the opposition and what's going on in the opposition, and they've said basically, how come we don't see these people? The only people that we see in Washington are Trita Parsi and the pro-Tehran lobby and the Mujahideen Halq. And, you know, they would like to hear more from the pro-freedom movement in Iran. They'd like to hear more from groups like New Iran. And I think you would find you will have a open door for you in Washington if you will come more frequently. And I'm certainly willing to help in any way I possibly can. آقای تیمرمن میگن که شما 100% درست میگین. ایشون میگن آقای تیمرمن تماسهای بسیاری دارن مداوم و مستمر با نمایندگان مجلس آمریکا و در آخرین جلسه‌ای که ایشون داشتن و یک پرزنتیشن داشتن به کنگره از ایشون پرسیده بودن که به غیر از مجاهدین و به غیر از این لابی‌های مثل نیاک و تریتا پارسی اینا دیگه کی رو داریم در اپوزیسیون؟ و آقای تیمرمن میگن که شما بدونید که در کنگره آمریکا باز هست که هر چه زودتر و بیشتر ما بتونیم که سازمان‌های و گروه‌های دموکراتیک‌ها و دموکراسی‌ها مانند نهاد مردمی رو به اونها معرفی بکنیم و در باز خواهد بود برای شما. و ایشون میگن که هر چه شما بیشتر در واشنگتن بیاین و این جلسات رو بذارید و صحبت‌ها رو بکنید بهتره. خود آقای تیمرمن هم اینجا پیشنهاد کردن و گفتن اگر کاری بتونن در این راه کمکی بکنن با کمال میل آماده هستن این کارو بکنن. And if I can make one suggestion, you absolutely need to have somebody in Washington. و ایشون میگن که اگه من یک پیشنهادی فقط لازم باشه اینجا بکنم، شما سازمان شما نهاد مردمی 100% باید کسی رو در واشنگتن داشته باشه. I'm glad to report to you that the Board of Trustees of the New Iran last week approved a measure to open a office, physical or virtual, in Washington, D.C., have a minimum of part-time and full-time person in Washington, D.C.,
And now that you have actually offered to help us in this, and everybody has heard that, I'll be more than happy. In fact, I'm going to a board meeting right after this. I'll even present this to the board, and hopefully, now that you're a supporter and member of New Iran, you can help us the way you can and guide us how to actually go through the bureaucracy of the decision makers in Washington. من با آقای تیمرمن گفتم که خوشبختانه هفته گذشته هیئت امنای نهاد مردمی تصمیمی گرفتن که یک دفتر و یک شخص تمام وقت یا نیمه وقت در واشنگتن دی سی داشته باشن و الان هم که آقای تیمرمن در حضور همه شما پیشنهاد کردن و گفتن اگه کاری ایشون هم بتونن بکنن میتونن انجام بدن، من بهشون گفتم 100% در جلسه هیئت امنا که امروز بعد از این برنامه تلویزیونی است، من این رو به هیئت امنا پیشنهاد خواهم کرد که بتونیم شاید از کارهایی که آقای تیمرمن هم میتونن برای ما انجام بدن انجام بدیم. The next person in line is Mr. Kamyab 10. Kamyab, you have about 1 minute to ask your questions, and then we'll hear from Ken Timmerman. Please, okay, Kamyab seems to be from inside Iran. Is that true? آرش جان، کامیاب از داخل ایرانه. کامیاب بفرمایید. اگه از ایران هستین هم بفرمایید از ایران هستید صحبت کنید. بله بفرمایید خواهش. اوکی، میگن نه. به هر صورت maybe or maybe not. We'll find out if he's from inside Iran. It may be because it's taken a while for him to connect. They make the internet so slow. Yeah. سپاسگزارم. امیدوارم که من میکروفون از شما نگرفته. سپاسگزارم. عرض ادب مجدد. امیدوارم که صدای من در اتاق باشه و میکروفون از آقای ایمان فروتن نگرفته باشن، چون صداشون قطع و وصل میشه. فقط شنیدم که گفتن مایکرو بگیر، من یه مقدار دیر اومد. سپاسگزارم از شما و دوست مهمانمون. من سوالی رو دارم، در این حال که درش سوال نهفته است، منتها پیشنهادی هم درش هست. من اینطور میخوام شروع کنم با توجه به اینکه شخصا یک فرد ایرانی هستم و مشکلات جامعه خودم رو زیر ذره‌بین قرار گرفتم و اون مشکلات کلا به این شکل اصلش که ما اون انسجامی رو که باید داشته باشیم نداریم. متأهی رو با تجزیه تحلیل شده. یک چیزی که این مسئله وجود داره نبود اعتماده. این رو نباید به خودمون رو گول بزنیم. این انسجام نداشتن مردم در صفوفشون و در خیابان‌ها نبود اعتماده. ما باید به دنبال یک شاه کلیدی باشیم که این قضیه رو در درجه اول برطرف بکنه. اون چیزی که من امروز فکر کردم و میتونه جوابگو و پاسخگو خیلی از مشکلات ما در حال حاضر در ایران باشه و پاسخگو خیلی از مسائل اینه که ما شکل و شمایل روش حضور خودمون رو از همین آنها باید تغییر تحول بدیم و بتونیم یک سمبولی رو برای خودمون ایجاد بکنیم. اون سمبول هم چیزی نمیتونه باشه جز قیام علیه دروغ. یعنی چرا که من میگم قیام علیه دروغ؟ که این قیام علیه دروغ رو به عنوان یک اساسی قانون کلی در قانون اساسی خودمون و دروغ رو برابر با حکم جنایت بدونیم و بتونیم اوکی. با کمال تأسف کامیاب عزیز، شما سوال نکردید، داشتید سخنرانی میکردید. Sorry Ken, he never got to his question. It was actually mentioning I think good things, but we need questions. The last person خانم فائزه، خواهش میکنم سوالتون رو سریع بفرمایید. The next person is Ms. Faize from Paris and she's one of the authenticated members of New Iran. She has a question. خانم فائزه بفرمایید. با درود به همگی دوستان، با درود با آقای دکتر فروتن عزیز و آقای تیمرمن. من یه سوالی فقط مشخص دارم و اون هم اینه که چجوری میشه که آقای اوباما امروز وقتی تصمیم میگیرن که مثلا آقای بن علی در تونس و آقای مبارک در مصر و آقای قذافی در لیبی برن، آیا هنوز تصمیم نگرفتن که هر چه زودتر این پیام رو با آقای خامنه‌ای بدن که باید برن؟ یعنی آیا من فقط سوالم اینه، آیا هنوز فکر میکنن با جمهوری اسلامی هنوز باید مماشات کرد؟ سوالیه که من دارم. تشکر میکنم اگر به من جواب بدن. مرسی. Ms. Faize from Paris asked a question and said she's just wondering if you may have the answer. How is it that President Obama within a few days can decide that Hosni Mubarak has to go, the president of Yemen has to go, and Muammar Gaddafi has to go, but he hasn't come out yet said, and after all years, that Khamenei has to go?
How do you figure? That's a very important observation that she just made, the Faize made in Paris, and I think it's very telling. ایشون میگن که این نگرشی که و سوالی که خانم فائزه از پاریس کردن بسیار بسیار جالب و مهمه و کلی هم داستان میتونه درش باشه. Please. Since we don't have a lot of time, let me just cut to the chase. I think that President Obama likes Islamic government. ایشون میگن که چون من وقتم زیاد ندارین اجازه بدید که من نتیجه آخر و حرف آخرم بزنم. ایشون میگن که من فکر میکنم آقای اوباما دولت‌ها و حکومت‌های اسلامی رو دوست دارن. When he saw the Iranian people rising up in June of 2009 and the regime cracked down on them, he supported the regime. He said nothing in support of the pro-freedom movement. So he supported the regime in 2009. وقتی که 2 سال پیش مردم و جوانان ایران در خیابان‌ها ریختن بر ضد رژیم اسلامی، آقای اوباما طرف رژیم اسلامی رو گرفت و نه طرف مردم ایران رو. When you had the Muslim Brotherhood in Egypt rising up against Mubarak, who was a secular leader, he was an authoritarian leader, but he was secular. Obama chose the Muslim Brotherhood. وقتی که ایشون بعد آقای اوباما انتخاب می‌کردن بین برادران مسلمان مازلم برادرهود در مصر و آقای حسنی مبارک، با وجودی که آقای مبارک شاید دیکتاتور بود ولی سکولار بود و جدای دین از دولت، آقای اوباما اومدن برادران مسلم مازلم برادرهود رو انتخاب کردن تا آقای مبارک. I'm not saying that the Muslim Brotherhood were the only people protesting in Egypt. That's not true. But what I am saying is that they were the best organized political party. And they will be there when it comes time to capture the revolution. That's what I fear the most, is that the Muslim Brotherhood will take advantage of the popular discontent, these popular revolutions, and take over. And I fear also that that is what Obama actually wants. ایشون میگن من نمیگم که برادران مسلم برادرهود کسانی بودن که باعث انقلاب مصر شدن، بلکه میگم که اینها متشکل ترین سازمان سیاسی مصر هستند و وقتی که موقع انتخابات غیره بشه اینا حضور خواهند داشت و ترس آقای تیمرمن از این است که این برادران مسلمان و مازلم برادرهود بیان و قدرت رو به دست بگیرن در مصر. Do we have a few more minutes? Mansour, how many more minutes? You may want to just answer this, Mr. Timmerman, with a yes or no. This has come up a few other times, and now a gentleman or a lady, a person here inside the internet tells me جناب دکتر فروتن میدونید تیمرمن از حامیان گروه‌های تجزیه طلب هستند. This gentleman whose ID is Sepahan Yek, so it's alias. We don't know if this person, who person is. He's saying, dear Dr. Foroughian, did you know that Mr. Timmerman is one of those people who is pro tajziyeh talabi, meaning breaking up the Iran as a country into pieces or different whatever. So your answer, Mr. Timmerman, to this accusation? No, I'm not in favor of breaking Iran up. I believe in one federal united Iran, and I think most of the political groups who are responsible also believe in the unity of Iran. ایشون میگن به هیچ وجه، من به هیچ وجه موافق تجزیه ایران نیستم، از اونم نگفتم. من موافق یک ایران یونایتد، همبسته و پیوسته فدرال هستم و فکر میکنم تمام سازمان هایی هم که در این راه دارن کار میکنن در آزادی همه یک ایران میخوان و یک ایران. Ken, thank you so much for your presence. We have 30 seconds before the show is over. I would like again to thank you for supporting New Iran. It was a pleasure meeting you in Washington, D.C., and I'm sure we will be talking more and cooperating more between your organization, our organization, and all looking forward to a free Iran and Middle East. We need to hear your voice, Iman, and the voice of your listeners. You have suffered the most from Islamic government. You know what it's all about. Please tell the rest of the world how bad Islamic government is. Thank you very much, Mr. Timmerman. من از آقای تیمرمن گفتم که تشکر کردم که در برنامه تلویزیونی ما امروز شرکت کردن و گفتم همکاری‌های رو ما در آینده ادامه خواهیم داد، سازمانی بین سازمان ایشون و سازمان و کارهایی که بعد بکنیم. ایشون در آخر گفتن که واشنگتن به صدای نهاد مردمی، به صدای آزادیخواهانی که در داخل خارج از کشور هستن لازم دارن که بیشتر و بیشتر بنویسن، صدا و فریادهاتون رو بزنین، به مجلس آمریکا بزنین که در نهایت نتیجه خواهد داد. هموطنان عزیز، وقت برنامه ما به پایان رسیده. اجازه بدید که از همه شما خداحافظی بکنم و همه با هم بگیم که ما پیروزیم، چون حق با ماست و با هیچ کس هم شوخی نداریم. شب و روزتون بخیر. خدا نگهدار. پاینده ایران.
دستان شماست.